Emilio, ¿qué ves? Aguanta. ¿Qué ves, Emilio? Nada, güey. Ah, pinche No, Emilio. Es mi vida privada, cabrón. Ya, no es vida privada. Vemos a Hugo tratando de encontrar señal. ¿Alguna llamada importante, Hugo? ¿Tú, Billy? ¿Cómo ni te hace caso, güey? ¿Y cómo les fue ayer, güey? Ah, no sé, estuvo chido, güey. Yo no tengo de nada ahorita. El sábado estuve tan erizo que ni chupé chido. Bueno, sí, pero no tenía nada de paro. Pues te digo, nada más fuimos a dar la vuelta a Chapultepec. Íbamos a entrar al zoológico, pero Lola dijo, me ingento. Y dije, vale, verga. Lola. Y dije, pues ya vamos a dar la vuelta. Así que le demos la vuelta a todo Chapultepec, güey. Que está vacío de gente. Sí, claro. Y ya le dije, pues vamos al castillo. Tal vez poco. Por esa carita esa. Y vamos entrando al cara. Ya hubo que les iba a dar un calambre. ¿Qué onda, greñas? ¿Estabas en el trabajo? Vamos cada vez en el Lo supuse. A las 3. Estuve ahí todo el día. ¿Desde a qué hora? Me aburrí y me fui. ¿Desde a qué hora? Amigo, Blood Brother, te extrañé. ¡Ah! Perra mi loca. Estoy enfermo. Va a descontaminarlo. No mames, güey, mira. Digamos que... A ver. Hola, ¿qué hace? ¿De qué? ¿De qué? ¿Qué pendejada? Hay Champions. Ay, güey, no mames, sales a las 3 de la escuela. El partido es al 10 para las 12. A partir de las 10 para las 12. Planeando el miércoles del cumpleaños de los Hugo. Hugo no se ve tan emocionado. Al Billy le vale madre. Ay, qué pendejada. Emilio es el único que quiere hacer la fiesta. Y el cara tiene sueño. ¡Ah! Siempre tienes que abrir tanto la boca, metida en las cosas donde nada te importa. Mejor no te metas donde nadie te llama. Aquí nadie te quiere, aquí nadie te extraña. Dime, ¿quién te cedió la palabra? Te pones a hablar, luego Compartido, nadie te calla. compartido. ¿Por qué no lo piensas y no lo dices? Que nunca te cansas de meter las narices. ¿Por qué no te ahorras tus comentarios? ¿Por qué te tendremos que escuchar a diario? Se sabe en su casa, en todo el vecindario. Hay que hacerlo escondidas porque sabes que caga el palo. Tu abuela, tu jefa, el puto de tu hermano. Se pone borracho, se pone marihuano. Me quiere joder y quiere chupar. ¿Por qué no chupa faros? Me deja de molestar. A mí, a mi gente, a mi broda, compadre. Busca algún pretexto para romperle la madre. Para que nadie se quede sin hablar. Para que todos chinguemos igual. ¡Chinga tu madre! Sabes que me caga de sobremanera. Lugar a donde vaya siempre tiene que ir mi suegra. Yo lo único que quiero es que se muera. Yo lo único que quiero es que se muera como sea. Si vamos a salir es con chofer. Yo pienso que lo hace por joder. Si estamos en la sala y nos vamos a la cocina, seguro nos observa por atrás de la cortina. Si vamos a ir al cine nos mandan con tus primas. Y cuando me despido nos observan tus vecinas. Para que nadie se quede sin chingar. Para que todos chinguemos igual. Chingo yo.
Así tenía que ser. La verdad nunca te he amado, solo te quería No, coger. no, no. Creías que me tendrías para siempre. Te crees una mujer tan solo porque usas brasier, pero te has equivocado, nunca estuve enamorado. Y he fingido mis orgasmos las mil noches que te amé. Siempre domingo, a los de calor, a los televisos, los de Molotov. Lleva dos el Hugo, ¿no? Chinga tu madre. Dos cada quien, ¿no? Dos cada quien y una el... Sí, esa mamada. Tú. Bravo, estúpido. Se fue de niña. Pinche pendejo. Qué ganas de ponerse. No, dos y uno. Ah, la tuya, Hugo. Dos. Son dos. Lleva dos. Ah. Y no le van dando. Ya, mejor con la escoba, güey. Aguanta. Ya se cayó en la rendejita, güey. Ya se cayó en la rendejita. Ya nada más estira el...
Dale, no, chico, güey. No, qué miedo. Tú le das más fuerte. Las... Voy a nadie falla. ¿Sí sabes que son cosas, güey? Güey, me estoy metiendo, ¿qué quieres que haga? A ver, más. 1, 2, 3. ¡Ay, te va! No, güey, pero no te muevas, si no nos vamos a pegar, güey. 1, 2, 3. Vamos por las empanadas.